Saudara dan saudari yang terkasih di dalam Kristus, ini adalah merupakan hal istimewa bagi saya untuk membagikan firman Tuhan kepada anda dan ingin mengambil kesempatan untuk membagikan firman Tuhan kepada anda kerana kami terikat COVID-19 dan kita harus tinggal di rumah. Tetapi amat bersyukur kepada Tuhan memiliki kesempatan untuk menggunakan teknologi untuk tujuan membagikan firman Tuhan kepada anda pada minggu ini. Dan marilah kita membalikkan Alkitab dipetik dalam 2 Raja-Raja pasal 24 ayat 1 hingga 20. Zamannya majulah berperang Nebukadnezar, Raja Babel. Lalu Yoyakim menjadi takluk kepadanya 3 tahun lamanya. Tetapi kemudian Yoyakim berbalik dan berontak terhadapnya. Tuhan menyuruh gerombolan Kasdim, gerombolan Aram, gerombolan Moab, dan gerombolan Bani Amon melawan Yoyakim. Ia menyuruh mereka melawan Yehuda untuk membinasakannya sesuai dengan firman Tuhan yang diucapkannya dengan perantaraan para hambanya, yaitu para nabi. Sungguh hal itu terjadi kepada Yehuda sesuai dengan tetah Tuhan untuk menjauhkan mereka dari hadapannya. Oleh kerana dosa-dosa Manaseh setimpal dengan segala yang dilakukannya, dan juga oleh kerana darah orang yang tidak bersalah yang telah ditumpahkannya, sebab ia telah membuat Yerusalem penuh dengan darah orang yang tidak bersalah, dan Tuhan tidak mahu mengampuninya. Selebihnya dari riwayat Yoyakim dan segala yang dilakukannya, bukankah semuanya itu tertulis dalam kitab sejarah Raja-Raja Yehuda? Kemudian Yoyakim mendapat perhentian bersama-sama dengan nenek moyangnya. Maka Yoyakin anaknya menjadi raja menggantikan dia. Raja Mensel tidak lagi keluar berperang dari negerinya sebab Raja Babel telah merebut segala yang termasuk wilayah Raja Mensel, mulai dari Sungai Mensel sampai ke Sungai Efrat. Yoyakim berumur 18 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 3 bulan lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Nehushta binti Elnatan dari Yerusalem. Ia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, tetap seperti yang dilakukan ayahnya.
Pada waktu itu bajulah orang-orang Nebukadnezar, Raja Babel, menyerang Yerusalem dan kota itu dikepung. Juga Nebukadnezar, Raja Babel, datang menyerang kota itu, sedang orang-orangnya menggepungnya. Lalu keluarlah Yoyakin, Raja Yehuda, mendapatkan Raja Babel, ia sendiri, ibunya, pegawai-pegawainya, para pembersanya, dan pegawai-pegawai istananya. Raja Babel menangkap dia pada tahun yang ke-8 dari pemerintahannya. Ia mengeluarkan dari sana segala barang pembendaharaan rumah Tuhan dan barang-barang perbendaharaan istana raja. Juga dikeratnya emas dari segala perkakas emas yang dibuat oleh Salomo, Raja Israel, di bait Tuhan seperti yang telah difirmankan Tuhan. Ia mengangkut seluruh penduduk Yerusalem ke dalam pembuangan. Semua pelima dan semua pelawan yang gagal perkasa 10,000 orang tawanan. Juga semua tukang dan pandai bisi. Tidak ada yang ditinggalkan kecuali orang-orang lemah dari rakyat negeri. Ia mengangkut Yoyakin ke dalam pembuangan ke Babel. Juga ibunda raja, isteri-isteri raja, pegawai-pegawai istananya, dan orang-orang berkuasa di negeri itu dibawanya sebagai orang buangan dari Yerusalem ke Babel. Semua orang yang gagal perkasa 7,000 orang, banyaknya para tukang dan para pandai bisi 1,000 orang, banyaknya sekalian melawan pahlawan yang sanggup berperang, dibawa oleh Raja Babel sebagai orang buangan ke Babel. Kemudian Raja Babel mengangkat matanya. Paman Yoyakin menjadi raja, menggantikan dia dan menukar namanya menjadi Zedekiah. Zedekiah berumur 21 tahun pada waktu ia menjadi raja dan 11 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibu ialah Hamutal binti Yeremia dari Libna. Ia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, tepat seperti yang dilakukan Yoyakim. Sebab oleh kerana muka Tuhanlah terjadi hal itu terhadap Yerusalem dan Yehuda, yakni bahawa ia sampai membuang mereka dari hadapannya. Zedekiah memberontak terhadap Raja Babel. Demikianlah sabda Tuhan. Ya saudara-saudari, pada pagi ini 26 hari bulan April 2020, hari Minggu, saya akan berkongsi dan tajuk saya pada hari ini adalah hidup pada masa transisi. Hidup pada masa transisi.
Di zaman kegelaman orang-orang Yahuda sudah semakin pudar dan lelap. Masa perintahan Yoyakim, orang Yahuda dikaluk semasa 3 tahun, tetapi pemberontakan berlaku. Namun Tuhan menghantar puak-puak lain untuk menghukum mereka yang kalian dapat melihat di ayat yang kedua. Kesemua ini berlaku kerana dosa Raja Manaseh. Ramai orang yang tidak bersalah dibunuh, dan ini yang menyebabkan kemarahan Tuhan atas orang-orang Yehuda. Kebiasaannya, apabila kita membaca tentang pengikut-pengikut Tuhan atau umatnya dalam keadaan bahaya, kita sering kali mendengar Tuhan datang untuk menolong mereka, menyelamatkan mereka dan menggalakkan musuh yang menyerang mereka. Tetapi dalam seluruh pasal 24 ini, kita membaca perkara yang sebaliknya. Tuhan sendiri yang mengirim pegawai, Tuhan sendiri yang mengirim berbagai gerombolan untuk membinasakan negeri itu, yang kalian dapat melihat di dalam ayat yang kedua. Sesudah Yoyakim meninggal, anaknya Yoyakim pula mengambil alih sebagai raja. Tetapi dia juga melakukan yang jahat di mata Tuhan. Pada masa pemerintahan dia, orang-orang Yehuda ditawang. Raja, keluarganya dan orang atas semua menyerah diri kepada Nebukadnezar. Dan kesemua kemewahan orang Yehuda dibawa ke Babel. Di sini kalian dapat melihat ayat ke-11 hingga 14 dalam 2 Raja pasal 24. Mereka semua juga dibawa ke Babel menjadi orang buangan. Dan yang dahsyatnya, mata Raja Yoyakim dicabut. Dia disingkirkan sebagai raja dan namanya pula ditukar, yang kalian dapat melihat di dalam ayat yang ke-17. Saudara-saudari dalam Kristus, kalau kita membaca semua itu, semuanya gelap. Dan situasi pada masa itu semuanya negatif. Tiada harapan. Cuma kita bayangkan hidup dalam zaman tersebut. Tentu kita akan berada dalam keadaan mencabar. Ada mengatakan kepada saya, Pastor, jadi apa yang kita boleh belajari daripada keadaan orang Yahuda dan juga respon mereka terhadap apa yang mereka lalui, sebab mereka ini hidup dalam masa transisi. Yang pertama sekali adalah dalam masa transisi, adakah kita mengenal kehendak Tuhan? Seringkali
sahaja kita melalui perkara yang sukar dan penuh dengan cabaran. Naluri kita biasanya akan terus menganggap bahawa perkara buruk atau perkara cabaran yang dilalui bukan kehendak Tuhan. Kemungkinan kita akan berdoa agar Tuhan mengangkat kita dari situasi tersebut. Ada juga yang akan berdoa supaya kuasa si jahat akan dipatahkan. Tetapi ada kalanya kita melalui keadaan yang mencabar sebab kita tidak setia terhadap Tuhan atau ada mengajaran di balik peristiwa itu yang kita pelajari atau itu merupakan kehendak Tuhan sendiri. Yang penting dalam situasi begitu adalah adakah kita betul-betul mengetahui isi hati Tuhan Yesus Kristus dan juga kehendaknya dalam kita melalui keadaan yang mencabar. Seperti Yesus sendiri, kematiannya adalah di kayu salib. Merupakan kehendak Tuhan terhadap dia. Walaupun rupa dan keadaan semua itu dalam mata manusia merupakan kutukan, tetapi dalam mata Tuhan itu merupakan kehendaknya. Saudara sekalian, marilah kita berpaling kepada Tuhan, merindui kehadirannya dan juga mengetahui isi hati dan kehendak Tuhan, terutama dalam masa ini. Yang kedua, dalam masa transisi, kita perlu banyak menyelidiki diri sendiri. Dalam bab cerita orang Yahuda yang kita baca dalam seluruh pasal 24, kita tak melihat atau membaca tentang mereka mengambil masa untuk tenang, diam, dan membuat refleksi peribadi tentang keadaan yang melanda. Tetapi dalam perjalanan cerita, raja yang bertakhta pada masa itu dan juga orang-orang Yahuda tidak mengambil masa mencari wajah Tuhan dalam saat genting. Mereka terus bertindak ataupun mereka terus bertindak tanpa mencari kehendak Tuhan dalam segala perjalanan atau keputusan mereka. Sebagai pengajaran bagi kita, kita harus selalu mencari wajah Tuhan, mencari kehendaknya dalam keadaan yang kita lalui, dan yang paling penting, menyelidiki diri kita sendiri. Yang ketiga, dalam masa transisi, baik kita mengambil masa untuk berdoa, bertobat, dan berpaling kepada Tuhan. Dalam pelajaran cerita yang kita baca dalam 2 Raja-Raja pasal 24, 1 hingga 20, ini juga raja dan juga
orang-orang Yahuda tidak mengambil masa untuk bertobat dari cara hidup lama mereka. Dalam Alkitab, kita banyak membaca tentang umat Tuhan. Apabila mereka melalui situasi yang genting atau mencari wajah Tuhan, mereka akan berdoa dan bertobat dan berpaling kepada Tuhan. Dalam Nehemia pasal 1 ayat ke-6, kita melihat apabila Nehemia berdoa, dia juga berdoa dan bertobat atas dosa mereka bangsa Israel. Itu merupakan contoh yang baik yang patut kita contohi kerana Nehemia juga pada masa itu melalui masa transisi. Apa Nehemia lakukan? Dia berdoa, mencari wajah Tuhan dan bertobat atas dosa seluruh bangsa Israel. Pertobatan menunjukkan bahawa kita memang serius untuk melalui masa transisi dan bersedia menerima jalan dan kehendak Tuhan. Dalam kesimpulan, saudara-saudari, pada masa ini, kita semua melalui masa transisi kerana wabak COVID-19 ataupun coronavirus yang telah menutup bisnes dan ekonomi dunia. Dan kebanyakan kita diperintahkan untuk tinggal di rumah buat beberapa minggu ini atau bulan ini. Firman Tuhan hari ini menyuruh kepada kita supaya dalam masa transisi kita berdoa untuk mengenal kehendak Tuhan. Kita menyelidiki diri kita secara pribadi dan akhirnya kita mengambil masa untuk berdoa, untuk bertaubat dan untuk berpaling kepada Tuhan yang berkuasa. Marilah kita berdoa untuk menutupkan pada hari ini. Ya Tuhan, ya Bapa yang Maha Kuasa, kami mengucapkan bersyukur kepada Engkau sebab Engkaulah adalah kuasa bagi kami yang penuh belas kasih. Bahwa Engkau telah membawa kami untuk mengenal Engkau dan anak Engkau melalui roh dan firman Engkau, dan telah membuat firman Engkau diberitakan kepada kami. Berilah bahawa kita yang telah menerima Yesus Kristus Tuhan dapat hidup di dalam Dia, berakal dan membangun di dalam Dia, diperkuat dalam iman sebagaimana kita diajar dan dipenuhi dengan rasa syukur. Tetapi kerana kehendak
ketidaktahuan, tidak berterima kasih dan tidak puas, tidak mematuhi Engkau seperti seharusnya. Kami memohon kepada Engkau, ya Tuhan. Ingat belas kasih Engkau yang besar dan kasihanilah kami. Ajari kita dengan sungguh-sungguh untuk mengetahui dosa-dosa kita, dengan tulus untuk bertaubat dan untuk mengubah hidup kita. Perkuat para pendeta untuk memberitakan firman suci Engkau dengan setia dan teguh. Berikan kami kedamaian Engkau melalui Yesus Kristus Tuhan kami, yang memberi kami janji yang pasti ini. Bapa kami yang ada di syurga, dimuliakan namamu. Datanglah kerajaanmu. Jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam syurga. Berilah kami rezeki pada hari ini dan ampunilah kesalahan kami seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Amin. Sekian, terima kasih.